U šarmantnom gradu Meadowville, gde sunce pleše po šarmantnim kolibama i prijateljskim licima, živi lukavi, ali voljeni mačak po imenu Whiskers. Dok zlatni zraci sunca nežno prolaze kroz kuhinjski prozor, Whiskers se nalazi u stanju čistog zadovoljstva, lenio se izležavajući na prozorskoj dasci, poluotvorenih očiju u blaženoj relaksaciji. Ali iznenada, glasna buka razbija mir poslepodnea. Whiskersove uši zainteresovano se uspravljaju dok čuje nezamenjiv zvuk haosa koji dopire iz dvorišta. Profirujući kroz prozor sa budnim očima, Whiskers uočava grupu lukavih veverica koje prave haos na hranilici za ptice. Njihovi trikovi šalju semenke u svim pravcima, pretvarajući nekada mirno dvorište u scenu potpune pandemonijuma. Sa pokretom repa i čeličnom odlučnošću u pogledu, Whiskers zna da je na njemu da zaštiti svoj teritorijum od ovih dosadnih upadača. Sakupljajući materijal iz kuće minus klub kokonca, perijani četkicu i igračku miša minus Whiskers se priprema za nadolazeći obračun. Sa improvizovanim alatkama u pripravnosti, Whiskers se tiho uvlači u dvorište, srce mu lupa od uzbudljenja dok osmišljava plan kako da nadmudri veverice i vrati mir u svoje carstvo. Koristeći konc, Whiskers vešto pravi improvizovanu laso, otimajući hranilicu za ptice iz ruku veverica i šaljući ih u frenetičnu konfuziju. Brzim razmišljanjem i agilnim pokretima, Whiskers koristi perijani četkicu da škaklja osetljive nosove veverica, uzrokujući da se razbeje u svim pravcima. Iskoristivši trenutnu distrakciju veverica, Whiskers koristi priliku da pokupi rastavljene semenke i obnovi hranilicu za ptice, ponov osvajajući pobedu nad svojim dvorišnim kraljevstvom. Kako se prašina smiruje i mir ponovo uspostavlja, gospođa Johnson izlazi napolje da pohvali Whiskersa za njegovu hrabrost i snalažljivost. Sa zadovoljnim mrmorom, Whiskers uživa u sjaju svog novootkrivenog herojstva, znajući da nije samo običan kućni mačak minus, on je pravi čuvar Meadowvillea. I tako, kako sunce počinje da zaljazi na još jedan dan u Meadowvilleu, Whiskers se uvija za zasluženu dremku, njegovi snovi ispunjeni vizijama budućih avantura i pobjeda koje tek dolaze. Jer u srcu ovog šarmantnog grada, Whiskers će zavijek biti zapamćen kao neustrašivi mačak koji je spasao dan.